Corta la tos de raíz. Si tienes una tos que no se te quita, entonces debes probar esta receta infalible. Hoy comparto contigo una de las recetas para la tos más efectivas que existen. Toma nota. Primero necesitarás una cebolla grande. Corta el extremo del lado de la raíz y luego con una cucharilla cava un hueco, tal como se ve en la demostración. Corta la cebolla que extraigas en trozos pequeños, ya que lo usaremos luego. Antes de continuar, déjame saber en los comentarios desde qué ciudad estás viendo este video. Estudios han demostrado que la cantidad de antioxidantes y azufre en la cebolla ayudan a erradicar los síntomas de la tos. Ahora necesitarás 2 dientes de ajo. Córtalos en pedazos muy pequeños. El ajo es un antibiótico natural, que aparte de combatir la tos seca, también ayuda con los síntomas de resfriado, la congestión nasal, el asma e incluso la sinusitis. Ahora corta un pequeño trozo de jengibre, del tamaño que ves en la demostración. El jengibre tiene propiedades